Konsellu Imprensa asina akordu ho instituisaun PNTL, hodi hametin liberdade imprensa no liberdade espresaun iha Timor-Leste. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha Kintál Boot Dili, kinta-feira, loron 21 fulan Novembru tinan 2024. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes agradese tanba instituisaun rua ne'e bele halo kooperasaun hodi bele hametin liután servisu no relasaun di'ak iha terrenu ho di'ak liután. Imprensa hamutuk ho PNTL bele kontinua fali servisu hamutuk, ne'ebé husi nota de entendimentu ne'ebé ohin ita asiste. Ko'alia kona-ba objetivu prinsipál husi nota de entendimentu ohin nian, tantu oinsá bele hametin liberdade de imprensa ho liberdade de espresaun. Atu nune'e mandatu konstitusionál. Artigu 40, artigu 41 Konstituisaun da Repúblika, atu ida-ne'e. Ne'ebé serimónia ohin ne'e, ita bele hatudu ba públiku katak oinsá PNTL ho média, komunidade ne'e, sai parseiru estratéjiku. Parseiru estratéjiku tanba PNTL hanesan órgaun Estadu ne'ebé hatudu orden no órgaun seguransa iha públiku. I média, i husi Konsellu de Imprensa hanesan órgaun Estadu nian ne'ebé independente i mós reguladór ba iha produtus jornalístiku Timor. Kolega sira, ita ko'alia kona-ba liberdade de imprensa ou liberdade de espresaun. Dala barak ita hanoin de'it mak ita-nia liberdade. Hanesan ema média, dala barak ita hanoin de'it mak ita-nia liberdade atu bele, hanesan jornalista bele halo entrevista ho sé de'it, husi ema ne'ebé iha merkadu, maluk sira ne'ebé fa'an kangkung, fa'an ai-fuan iha merkadu, to'o iha Prezidente da Repúblika. Tantu jornalista iha nia forsa ida-ne'e, nia kompeténsia ida ne'ebé boot, nia forsa sosiál ne'ebé boot, bainhira nia iha liberdade atu bele entrevista ho husi kraik to'o iha Prezidente da Repúblika. Enkuantu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Henrique da Costa hateten, akordu ne'e la'ós buat foun, maibé antes ne'e, Komandante Jerál sesante asina ona akordu ho Prezidente Konsellu Imprensa sesante. No akordu ohin loron ne'e, iha pontu importante sira, mak hanesan, fó formasaun ba parte rua ne'e, formasaun ne'ebé foka liu ba jornalizmu, no mós Polísia Nasionál Timor-Leste, nune'e PNTL bele hatene servisu jornalista nian, nune'e mós pelu kontráriu. Loos, akordu ne'ebé mak ohin ita asina, halo, la'ós dehan buat foun ruma, maibé buat ne'ebé maka iha 2019, Komandante Jerál sesante, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, hala'o ona asina ho Prezidente Konsellu Imprensa sesante, Señór Virgílio Guterres. I tanba akordu ne'e remata ona, kaduka ona, entaun liuhusi Prezidente Konsellu foun ho Komandante Jerál foun presiza haree hamutuk i depois hodi halo fila fali, asina. Tanba ne'e molok asina ita-nia parte jurídiku husi PNTL nian, ho mós jurídiku husi parte Konsellu Imprensa nian, sira haree hamutuk i ohin ita bele asina. Pontus importante sira iha ne'ebá, ita haree liuliu kona-ba iha oinsá bele halo mós formasaun ba iha parte rua, tantu ba iha parte Polísia Nasionál Timor-Leste, para atu nune'e hodi komprende didi'ak papél jornalizmu ninian, ka média sira-nian. Depois, iha parte ida seluk mós, kolega sira husi média bele hatene mós kona-ba iha papél Polísia Nasionál Timor-Leste. Ha'u sente katak parte rua ne'e importante hotu, ida hala'o servisu seguransa ninian, ida mós hodi halo kobertura para atu nune'e pasa informasaun ba iha públiku. Públiku sira presiza iha informasaun. Públiku sira presiza iha informasaun ne'ebé maka loos para atu nune'e sira hodi akompaña. I la'ós ida-ne'e de'it, mas iha mós buat balu ne'ebé maka presiza iha koordenasaun ba malu para atu nune'e tantu Polísia Nasionál Timor-Leste ho mós Konsellu Imprensa haree hamutuk atu nune'e bele ba oin bele iha servisu. Nune'e mós Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, afirma, Konsellu Imprensa haree tinan ne'e jornalista barak tebes. No tinan ne'e, KI halo komunikasaun ho PNTL, tanba papél jornalista ho PNTL hanesan hakarak atinje sosiedade ida dignu no responsavel. Tanba ne'e, mak desde 2019, Konsellu Imprensa koko atu hala'o komunikasaun no relasaun institusionál ho PNTL, hanesan ita hatene PNTL no meius komunikasaun sosiál nu'udar instituisaun ida, ka komunidade ida, ne'ebé iha papél hanesan atu atinje sosiedade ida dignu, sosiedade ida livre, no sosiedade ida responsavel. Desde 2019, operasaun ne'e, memorandu understanding ne'e, konsentra liu ba sosializasaun lei meius komunikasaun sosiál. Hafoin tinan hirak liubá, ita hanoin katak presiza tebes atu eleva nota entendimentu ne'e ba nota entendimentu ne'ebé prátiku sira sei lori benefísiu ba ita hotu, la'ós de'it ba jornalista sira, maibé mós ba instituisaun PNTL ho nia membru sira hotu. Atu ita asegura ezisténsia média, asegura no reforsa liberdade imprensa, no asegura espíritu partisipasaun komunidade ka sidadaun sira ba prosesu dezenvolvimentu, no atu asegura no haburas demokrasia. Ohin ita iha ne'e sai sasin ba asinatura nota entendimentu ne'e, ho intensaun ida hanesan ha'u temi tiha ona ohin. Ita rekoñese relasaun PNTL ho komunidade média, espesiál ho Konsellu Imprensa durante ne'e la'o di'ak institusionalmente, maski iha prátika akontese disputa uitoan kona-ba asuntu prátika jornalístika no produtu jornalístika, inklui mós publikasaun jornalístiku. Ho nota entendimentu ne'e sei lori ita atu iha koñesimentu hamutuk, entendimentu hanesan kona-ba meius komunikasaun sosiál, kona-ba prátika jornalístika, no kona-ba oinsá Polísia Nasionál Timor-Leste atua kazu-kazu sira ne'ebé relasiona ho produtu jornalístiku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.